ti ho tha bọc cồn mà nè chư hói chìm ngư rồi bỏ bọc cồn nốt chư thuần tại ở cả này cả này cả chía miền tại cả này cả chía miền tại miền tiệp tại bọc cồn mà nè nốt miền lôi sầm rập chìa bạc luôn tại bọc cồn mà nè nốt cuộc kịch thà ní chia cam rồi bọc luôn rứ trâu thua giang nà môn nâng lời thờ trâu thôi rằng nà nâng thơm à này dạy bị rương cam sân chúm bố ca bị chà rà nà thà sát lốt miền cam chìa rà bọc luôn cam mạc sạc kà tá cứ mình mên xâm rạp tên nhạc chư tê chẳng á tương o khá nè cứ cua tại bàn đăng đăng nâng mên đăng đòi kron tại kết tế đăng đòi bà nhà bà rùm chìa mùi nâng ca bất thà sát lốt bất chì miền cam riêng luôn mên mình tôi là dân chư bà nữ cầm anh tới mến này có phụng ta ọt chư nâng ở đây có đại xa cầm na mùi đài cầm nú miền cầm ở đất cà phóng cầm bà chì bò nà chìa nâng phóng đi chứ nè miền xùm nuôi chì chả ơn đà đọt cà kích từ lời cầm nâng tôi là chùa bánh hà lùm bá chùa rương tòl chó rư cò ពេលដែលប្រឈមនឹងបញ្ហាដោះស្រាយមិនបានបានទៅគួរពិចារណាថាអឺអានឹងកម្មមែនទេពាក្យថាកម្មណាវត្តតៃលោកោសត្វលោកប្រព្រឹត្តទៅតាមកម្មទាំងសត្វកំពុងសប្បាយរីករាយទាំងសត្វកំពុងតែមានបានទាំងសត្វកំពុងតែមានសុខភាពទាំងសត្វដែលកំពុងតែឈឺគឺប្រព្រឹត្តទៅតាមកម្មដូចគ្នាហើយ កម្មក្នុងទីនេះវាមិនមែនសំដៅតែកម្មអតិចិត្តទេសូម្បីតែបច្ចុប្បន្នហ្នឹងក៏ជាតួកម្មដែរក៏មានកម្មនាំឲ្យអញ្ចឹងដែរឧទាហរណ៍ថាឥឡូវនេះយើងកំពុងព្យាយាមស្ដាប់កំពុងតែព្យាយាមស្ដាប់ហ្នឹងមានកម្មឯងពេលហ្នឹងមានបើស្ដាប់ដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាមានបំណងយល់ដឹងដោយចិត្តល្អខណៈនោះគឺជាកុសលកម្មខណៈហ្នឹងកណៈហ្នឹងឥឡូវហ្នឹង កុសលកម្មប្រព្រឹត្តទៅហ្នឹងមានកម្មកំពុងមានអញ្ចឹងអ្នកស្ដាប់ទាំងអស់សូមមានកម្មហ្នឹងមានកម្មក៏កំពុងតែស្ដាប់ហ្នឹងបាញ់និយាយរឿងអីផ្សេងឯងអំពើនៃការស្ដាប់ហ្នឹងឯងមិនបានស្ដាប់ហ្នឹងសន្តតិដែលកំពុងស្ដាប់នេះធម្មំសនាតិនេះកំពុងស្ដាប់ធម៌នេះតើមានតួកម្មនឹងអត់តួលឺជាវិបាករបស់កម្មហ្នឹងឯង ตัวลือตัวสาวตะวิญญาณนั้นเวจิวิบากរបស់កម្មប៉ុន្តែចេតនាចង់លឺនេះចង់ស្ដាប់កំពុងពិចារណាស្ដាប់ឲ្យយល់ដែលធ្លេមកដល់ជីវ័ននេះតែគណៈនឹងមានកម្មអត់ទេមានទេមានបើស្ដាប់ទៅយល់ជ្រះថ្លាទៅចិត្តល្អជាមួយនឹងការស្ដាប់ហ្នឹងហ្នឹងកុសលកម្មកំពុងតែប្រព្រឹត្តទៅហ៎អញ្ចឹងអត់មាននរណាមួយគ្មានកម្មទេប្រទុជជនយកយើងហ្នឹង តាំងពីបដិសន្ធិរហូតមកគ្មានមួយថ្ងៃណាមួយມັນធ្វើកម្មឯងទទួលយល់អញ្ចឹងយល់កម្មផលនោះទទួលយល់អញ្ចឹងតែគ្មាននទីណាមួយដែលមិនផលិតកម្មឯងវាលែងតែដឹកលក់ឈឹងប្រវាំងសុតអានឹងអត់ផលិតកម្មឯងយសពផលិតកម្មទៀតហើយដឹងខ្លួនមកវិញហ្នឹងកម្មទៀតដែរដើរមកជំហានមកជំហានហ្នឹងសិតតែដើរដោយកម្មទាំងអស់និយាយមួយម៉ាត់មួយម៉ាត់ហ្នឹងគឺផលិតដោយកម្មទាំងអស់ អត់មានចេតនាជាតួកម្មផលិតពាក្យសម្ដីមិនចេញលើកជើងរុញទៅមុខទៅក្រោយរត់លេងបាល់អីក៏ដោយរត់អញ្ចឹងសិតតកម្មអ្នកជំរុញឲ្យធ្វើទាំងអស់ហ្នឹងហើយអញ្ចឹងដែលយើងនិយាយកម្មផលកម្មផលហ្នឹងតើយើងយល់បានកម្រិតណាទោះថាយើងពិបាកបានយើងនឹកឃើញកម្មថាអត់ទេកំពុងជិះកង់កំពុងបើកម៉ូតូជិះម៉ូតូបើកឡានបត់ឡានកំពុងទិញអីវ៉ាន់កំពុងទិញត្រីសិតតកម្មឲ្យធ្វើទាំងអស់សិតតួកម្មទាំងអស់ ពីព្រោះសកម្មភាពផ្លូវកាយផ្លូវវាចារបស់យើងនឹងគឺសិតប្រព្រឹត្តទៅជាតួកម្មជាកាយកម្មនិងជាវចីកម្មញ៉េអត់មានការនិយាយណាឬក៏ការធ្វើណាដោយកិរិយាដោយព្រះរហន្តទេអត់ទេហើយកម្មដែលប្រព្រឹត្តទៅរបស់ពុទ្ធជនយើងមានតែពីរហ្នឹងបើមិនកុសលកម្មអកុសលកម្មញ៉េ ຈັ່ງຍົນກໍາພອນນັ້ນຕົວລະຍົນກຸບວິນິຕີໃນວິໄທຈັດກາດຫຼັງວິເລງແຕ່ວິບາກກິລິຍາອີ່ຄະຄືສຸດແຕ່ປະປະຕຶດໂດຍຕົວກໍາ
chân chạy một mình thả chư chân ở lối chìa bà chân cua bị chà na thả cầm bọc luôn thế thả mình mến tên nhẹ chư nâng tế nâng nâng có trò ta bị chà na khơi thả sát lục bất chì miền cầm chìa rồi bọc luôn mẹ tu dân mình bị chà na thiết bất viên chân sạp tờ hời chân mấy bạn trâu bị chà na thả mau bị viên chân sạp tờ hời à mấy bạn chà thì bị chà na thả sát lục miền cầm chìa rồi bọc luôn chân thả thiết bất viên chân sạp hời tờ dân về anh tế tá dân cho lòng tế tá dân xa màn đập rùm lịch khật dân chân tam bất cầm đại thọp và bật nâng với bật lật phò lên chân sóc à mấy bạn trâu với cha na chứ thà tam bất viên chân dù hỏi đại dương chùm ra ơn cả đăng nâng còn đại chùm ra ơn cả vô đăng ôi tụt tốt nâng sập hiệu vẽ đại viên miên sạp đẹp bật nọt đề vấn đề xùm nu thật cua thơ dàng nà nú à nâng mình mến miên đây thà nâu bếp đại vi cha ra nà thà màu bị cầm bàn chư chân nâng hay dương ọt xịa ba mày này rồi cả bị cha ra na khơi cầm chìa rồi bọc luôn nó mình mến bọc cố chụp vừa vậy nó tệ buộc để khơi thả sạt từng lái bập bập từ tam cầm nâng hơi tớp sạt lốp trâu chơi hơi cầm đã là ó trâu thừa nhé mình chơi thật thừa đấy buộc tại khơi thả cầm tay nhận tù tam sạt lốp rồi có bị bạc cầm tay nhận tù tam sạt lốp nâng hơi tớp cà thừa cà này dây cà kết ra bò dưỡng cua chơi rớ vô cắm đá lò rủ ấy bị rút khám nền ná tụ tú chùm nua xa mấy cắm năng lời chạy ta chẳng ca bị chà ná cắm mê nê thầm mình thơ ở đây cứ chơi rớ cắm lẹ cắm khá chơi rớ cắm khá đôi chìa nó có nông vật thiên buồn cứ lẹ cắm và bật cắm đôi chìa bà hà nạp vật thiên nè tì môi bà hà nạp vật thiên nè lẽ bạp chả mên đây thật lẽ cam à cọ hay sang và rập thiền nhé mình thưa bạp thay mấy mình thưa cam cam à cọ thay mấy tiệt sợ cam ngon anh đang sợ cam à bờ à cọ nữa đòi cài bị cha chặt nâng ná đòi bị à cọ thay mấy tiệt nâng mình thưa anh đang hà tha hàm pram bạp thay mấy rồi cả hàm pram cam thay mấy đây là cọ nó rồi còn tăng chất mình thưa cam à cọ thay mấy tiệt nhưng à cam mà cọ thọp thưa bị muốn có chụp thưa tiết anh đang hạ thấp và hạ nát đó là cam mà cọ ấy xem xem tiết có dương ở thưa đài anh đang phân này rướng cam mà cọ đó là cam lọ anurakana bát thiền này ông pơ lọ chỉ sơ chỉ ra trầm trừ để thọp và bật màu chỉ rưỡi rưỡi cú để xa bận to từ tiết bận tai vì ở toàn cục còn chứng chấm rán ca thưa ná đài lọ lọ nước đài mình toàn cục từ chấm rán về lang tiết hay mình nói ai bảo bệnh chẳng bán đời xa ấy đời xa dồn cầm nâng cho bà lo vì cha ra nà cầm nâng cho bà lo từ lẹ cầm mà có chìm ra anh cầm lọ nông này nâng cái này hà ta phê và nè bật thiền nè nâng cứ chìm ra anh cầm thầm ấy đã lọ nhưng chẳng biết thế chìm ra anh cầm thầm ấy đã lọ nâng nức hình cầm ọt thừa ấy mến ọt tế à nâng ọt dồn cầm ấy mà nữ dồn cầm mình ai nâu sinh nghiêm tệ mà nữ dồn cầm cứ chìm mà nô ưu xà cứ chìm mà nô miên phê xoa hấp phụ cổ xóa bà thả xoa hấp bà thả ưu xa bà chăng cho mùi khí chấl tù cổ xóa lắm vần tay về xoa hấp nó không rương lỡ đôi dân khởi anh Paul này cả riêng sốt nâng Paul này cả khí chấl riêng chẳng á thì họ ta dân ọt chế A nà xò dụ phèm bà môi đó bái ọt chế A nà xò khả mai vì chỉ là tập Paul này ấy chỉ là tập hợp này cầm chấm này cầm để chấm riêng nó chấp bậc khởi chẳng hay nó nghiêm rứ anh nó nghiêm nó ắt khởi phò bảo vệ để bắt tổ rung lịch khát vinh ơi thưa mẹ không phải là ngon chẳng hay nó thưa mẹ nhé bắt đầu bao mình nô vô thà à cầm cứ cả chấm riêng nó bên nằm ở ắt chạy hình chớ cho riêng ấy để nằm ở chết về tòa sang cầm thà mấy cứ riêng à tu riêng nó cầm thà mấy đó là phải lật cầm thà mấy vì bạn thà mấy việc việc cả láng cứ chạy à chết phía xa thấy nhé anh đang mình nuôi vô cam phol cứ chỉ mình nuôi active vụ cam nó cứ active cứ sạc cam mà phết bên tai chỉ concept rước hạt chỉ tu sinh nè đại tôn chia sầm rập nè đại vô thôi vô tụ prau mình trâu nấu bên nè đại dân kết bị cha nà rừng cam chốt thơ ai mỏng riêng gom riêng ai gom thưa ai gom thưa anh um men vô cam thế men vô cam thế vừa pro bịa thạch cam mau bị thiệt ấy hạt thạch cả thiệt thiệt đau mà bỏ biệt thật cắm mà bị cả thiệt cả thiệt phải ta thưa men cắm phải ta nấu xương mày mày này
cả thiệt nâng bốc nâng răm mạ bà chay cái lúc rẽ cháu đâu tục ta mua chừng mua máu tự chỉ cầm mạ bà thảo ấm bơ chùm bơ nó xin nghiêm à thảm bơ nâu mình xin nghiêm tể còn là mùi thơ là ó mùi thơ khó ta bà nâng cầm mên bà thảo nó xin nghiêm này vâng thầm à dù lên chân thà mà nụ đẹp kà nà bì chà nà cầm nâng cứ thà ơi thơ mẹ đi cầm dữ chúc thơ anh đang hỏi mình vô cầm cầm mình mên bà thảo nó xin nghiêm tể cầm bà thảo sẽ cầm áp hiệp cầm bà thảo chá lá nà cầm bà thảo chỉ cao vi vọt chỉ cầm lăng cho lọ co môi chùm rôn ấy môi ở cả là hà thật cầm cầm mên bị bạ thế nè vấn đề mà nô dân này dây rương cầm bắt đầu từ lâu bị bạ từ mình từ chẳng chẳng mau bị chẳng chụp vừa ấy món á anh nó từ lâu bị bạ hay tại bên nước rương cầm nô dân nghiêm này do something cứ thưa vậy mà dạ chẳng bởi chứ lâu bị khoa lôi phía bà ok bật nè cả na việc khoa lôi phía bà việc bật chưa lùm bà bật chưa mình ai tờ rô bệt bàn vấn đề ông lấy cái thằng it's not the end of the world vì mình mến chỉ tì bình chọc này bị phục lộ tê ở thì dân chả là một tích dân miên tình nẹ tình nông là ồn tích dân tiện tôn mà nữ dân tôn phá luôn tích tớ ai thả đại mẹ nè cho tớ xông phân kê phân anh khá tớ nâng hai đại bệnh bảo một cụ bảo ông bạp dân ở xa cục mất là ồn cứ mất để ai bằng hai phá lâu dân bàn đối chân nữ sọc dân chẳng phải bất thập bệnh mẹ ai cử chôn chẳng ồ lôi chân cử bệnh mẹ còn tại bởi dân sọc mà nữ dân nữ tê rô cả lại một chiếc bà bàn miên tầm nẹ tầm nông là ồn dân nữ tê rô cả lại một chiếc bà bàn cro ấy cro cho chả tha cùng cro cùng nịch cro lối ok đăng thập bà còn tại trâu miên tầm nẹ tầm nông là ồn xung khánh à bộ cô miên bà nhá miên khuôn chỉ tì bấng và bột phẹm chẳng mên bộ cô miên lôi miên khuôn chỉ tì bấng ấy bộ cô miên bà nhá miên khuôn chỉ tì bấng rộp an mà nu miên bà giáo rộp an mà nu chê đăng rộp an mà nu em thang chẳng dân mên tổ lẹ bong mà nữ nẹ tôn sáu ấy bánh tay dùm rạp chì vật dân thảo rộp an mà nu đam miên chùm nẹ chiên dân đâm bay ấy đâm bay dân tông đâm bay dân rưng mòm này chim này đang nằng nằng nấu sọc mai vẫn có miên cả lại chia ba, sầm rạp chun cây cro chẳng ngắt nè miên, ao được dân đăng cả lại tệ tôn chẳng ban giờ thà cho ta ao chưa cần lư chưa giờ bỏ thà, prapopon social media ấy nè, cùng pra bầm rau ta kỉ lại, pra đâm bay xịt đây chìm ran, dân ọt tan chừ, dân ọt tan kêu thà, viêm ấy vì mấy đây bên nắng á này, phần tai anh đi chẳng cùng giang với ắt tiền tê miền tây miền sáu bảy ngày nào mà tham mà plup off cả miền này miền lan tận nấm nưng ngày nào về thâu đòn pê về off tham mà plep cả miền này để cho này cùng pull mùi về nưng từ cất đòn ngày ắt về phong từ cất đòn ngày off sọc cả phiệp nưng phong dân an thế nhom miền lôi nằm từ chữ nhom châu pê yes nấu pê nưng miền tại vì ai cro mà plep bàn á để cho này cầm đất mà ai cro bàn tê miễn tầm nẹ tầm nông là chỉ cả tìm khuôn á, ưu tiêu hoa thì dân cro thì hoa dân miễn này là bất chấp bà dân ọt lôi dân tục bệt ưu tiêu hoa chỉ mê riêng chỉ hà thà chỉ vì nhía xa môi xa mẹp dân ưu tiêu hoa dân đã chưa xùm đồ môi à lâu khi nhóm miễn lối ọt ấy thế bà khi nhóm chứ khi nhóm tục bệt bàn vấn tài bà sân chỉ khi nhóm ọt lôi xa hay khi nhóm chứ khi nhóm chong tự tựa cao chìa ba đai cả lãnh ọt lôi ta khi nhóm trâu tầm nẹ tầm nông tàm nà nít chỉ về nhà xả, à comfort zone đúng không? Vì ở đây thì anh đang ông lấy thằng comfort zone, cái lại dùng sưu, cái lại như ta, ok anh đang tự chăng ban ấy nó, ấy gì? Anh đang chăng cho, vấn đề đặt khuôn dáng nó không cái lại đại ọt, ưu tiên họ thằng, lâu bậc nhom ọt lôi, ọt linh, lệ khuôn chữ group, lâu thằng miền lôi ai châu bán, vấn đề bậc nhom ọt lôi mình, bậc nhom chăng từ từ tua cao chia ba đây cái lại ọt lôi ta cụ tệ tuồng tạm nà. Đã chưa vì nhớ xa chẳng dân ở xa phơ chẳng nâng tà rướng nâng mũi riêng sốt chẳng đấy mình khám ơn chỉ tràn mình riêng mình sốt nâng cứ bước tầm mà giang cốt cứ ọt lùi ọt lùi trâu bình chọp cả riêng bọc luôn ai nha được trong cả nà thamà này dây thà mình bê khá tụ bây chỉ nẹ riêng mình bàn cấp bố tại nẹ riêng ở bàn tràn hay mình đai hô bê lê à riêng sốt nâng bà này
mình vị thi sao chọn đam bay tổ tu chấm này đăng năng vấn đề flexibility bao nhiêu này riêng sơn la bong lôi buồn bán riêng sơn la thom đã sơn la thom đã bán school mà nước sông kề liền nè sơn la maintain liền bán alo youtube kịp miễn brin mày liền no matter no excuse ở chụp ảnh hà rồi có cả lệ ấy thế ở đây chọn liền sẽ cái đó năng chẳng chẳng sầm nô nít su clay thế bên mai chọn bưởi bịa thả kết tật đo cam nâng dạng mạch chứ nè bây giờ ngày lâu tình dây dương cam tổ chư tổ ọt lôi tổ lập ba ô cam nè ở đây thả cục này tham năng có miên cam nữa ná có miên cam này bật thuật chôn dương nâng miên cam cục này được chứ nè trâu bị chà rà cam nâng ở dốn đo sập hề vẹn bỏ về hay mà nô đầy dốn cam cứ miên sạc cam mập hiếp để trầm trở bộ hai mùa là hai đại bộ phút ở dương bị chà rà nà rừng cam mà nô đầy dốn cam cứ chứ mà nô đầy thuốc càng nghe trầm trở cứ chứ mà nô đi chìm rạm nâng chàng bài hình tích tế chứ chứ dương tập bọn xong sọc bị bộ phút hỏi ngay nâng dốn cam ấy thạc miên dốn tê miên dốn tê mà nô dốn cam ớt bọn này mà nô nà cả đòi chả nam bịa thầm ạ ôi tài chinh bọn xong sọc hơi miên dốn cam tê miên này ớt tê bịa nâng cũng toàn chư thầm ạ còn là chăm túc mà bạp thà nẹ na cả đòi lột xong cả đòi âu lột xong cả đòi mà đài lột xong cả đòi sự kriết cả đòi ô bục sự kriết cả đòi là hốt đo nghe xâm đạch ấy cả đòi thà chân cho thà ôi tài nữ bọn xong sốc sàn bền xong sốc bọn xong sốc ôi bộ ôi bàn sốc chun bộ ôi bàn sốc xong sốc xong bộ thật không biết vô cảm thế tích vô bằng tụ bây cầm phung tê sân nè thà thơ lỡ bàn lỡ thơ khỏa bàn khỏa ăn thà tam dập hơ thế mình vô lệ ôi chọc tê sân nè nâng phục vệ tù xa bông mẹ ăn có lèng xông ôi sốc chá thà à tê mấy nâng vô thế à vô thà cam lỡ bà lật phò lỡ cam mà cọ bà lật phò có nâng à nâng vô thế tha tam giờ phải thế chẳng bàn nhận nhôm vô sấy mà bật kênh tham hào ngày nữa tham su trâu cá po ớt bên đầu trâu cá po tham trầm của họ tự cho mà đăng thản đăng ớt bật thế vô họ thế đó phép chứ phép lắm chẳng phép lắm chúng cá đại nạt bết cái lô việc có lọ chặt khăng bể lọp cái tay lòng từ chẳng mà su mà đó bật kênh ấy hói dù chẳng hàn ấy ơi chan lớn nữa mà su ấy chồng bàn po ớt chồng po ông quỳ mà tham của họ có họ tham mấy xôm ôi xâm rạch ở ban toàn chất đấy nó toàn chất dễ à lâu đưa dưới chồng ôi Covid ở việc bạc tới toàn chất đấy vì ớt á tha mà mắt đăng tự gọi hỏi thầm nào ngày nữa mớ ích chì tăng bạc thầy tăng khắp bà mê và xâm mê chất tổ xôm ớt thập hồ cư phòl chìa tì quập chất đà lê nẹ bà thân hơi tăng chất hơi chô ôi xâm rạch đó nẹ ôi ban chạp rù hò rôn toàn chất mình sẽ được gọi hỏi vì nào bà thân hơi ban đôi chất khá lớn vì ớt đấy mình ta lâu tăng bị đau mong mấy thầm nào vì thầm nào gọi tạm kê đấy chồng vẫn ôi đằng bởi nó tôi chọn bán ma sốt ai mình không nên ọc lương ấy mà này tại bởi mà nó vô đang ở lâu còn mò bởi kênh ấy còn ôi chan free mà là anh nó vô lại nâng à, cái lại xe mình đắng ấy bởi cái lại nâng phải vô là chẳng cái lại nâng bà chưa tham tế thà thà nó chăm tốt thà sàn dự chế nâng phải hợp thà chẳng thà nẹ nà cả đói tăng bì riêng đo mình trái tăng bì xong đo của họ nâng á ôi tần nâu trâu ca sốt môn rộng đỏ cửa ai ta nâu ca nâu ta bọn bẻ xong sọc bộ phút nâng cùng tha bẻ kê là cái lô kì khăn dương thần dây ta bộ phút xa xa nâng ai ta thoáng cùng bẻ xong sọc nâng ta thoáng cùng lô thả bán sọc nâng rưu có ấy lô ai bùa ta dương bán sọc nâng ai ta nâu vô lên chắc nói chương chăng thả khám yên vô lên cam bà bắn cái bá cháy thả vô lên tích có một bán này mình trâu lắm á hay ta vô trâu cam phò láo vậy à nó cũng nothing mà mình trâm nothing mình thâm ta ớt bà giáo vậy khơi ta chỉ tổ tí đó khơi ta chỉ tổ tí đó vừa bà chăng ca bật rồi nâng ai bà nâng cho vừa bà lạc mình này đôi mà đấy vừa bà lạc cứ về xây đây vừa khóc bì ca bật vừa bà lạc vô trở lòng vô về mình trâu bởi vì chăm mấy chăm với mình trâu nên hai xua bớt bà lạc cho ra mốc thầm mà chăm mình ổ hề xùm nô nâng thầm mà xùm skip ổ tôn cho lời và mình tự thể bớt bà lạc buôn xa nhà bớt bà lạc buôn chất bớt bà lạc buôn hay
bị bỏng năng bạch chay bạch than này tiệt năng cua ta đặt mặt clip khác tham gia mình off men chẳng mình toàn chay ở thua bẩn vô làm pì bịa thằng vị sự mẹ hại năng hay năng cầm lăng bẩm bay giang năng bẩm bay giang năng chăm mình chấp ba chăm mình crop ấy xong skip mũi tiệt rồi chuẩn peel miền ca sầm lăng tô chưa cầm lăng rồi hồ sốt miền ca bị cha na chưa cầm lăng ấy nên bị chăm mỏ nên ngày prasama samput ông tra pi sẽ cái đấy sóc với nấu không chặt ấy nè đấy chứ ông tra thà chặt tăng cột tăng sục hào và hằng cả cục cồn chất nó món nó sẽ đầy sọc trên bị khăn này thằng ọ bị khăn ông dương này thằng ọ ăn mấy pina ao pina để chặt tăng toàn tăng sục hào và hằng cả tuôn miên chất năng ao bị chla tuôn miên chất năng ao bị che tuôn miên chất năng ao bị yul vì chỉ vật năng nó món nó sẽ đầy sọc ye chất tăng sang nhà mẹ sản tệ là na sùng ruộng chất ni ban mốc hoàn tệ mê rập hoàn thành nương ruột nấu xôm bay tẹt ăn tẹt rồi bóc mì ăn miếng bẹp pon mới nè đất tây hay có ăn miếng bẹp pon mới bắp bút đây bắp bút hai ông bà ông khôn anh toal tha chi doctor chi vệ chi pet thua cứ mê riêng và riêng dương ở kết bị cha nà nấy đôi chi thật nằm đôi chân này bèo dương phát thật nằm châu tộc nông khôn dương bị ăn miếng bẹp pon mới cụ bé đây bệ cần phải tập tham năm đi về thầu ấy tham năm đi trầu ấy tham năm đi trầu ấy dừng lên tôi chia luôn dừng ăn miếng bẹp con mũi cụ bẹp đấy bọn phải là tiền hai bọn sầm rạ hai bọn miếng vắt miếng nóc nong lục này tê tại dừng hoàng ấy tụt bon bẹp xong sóc này khinh hướng khóc luôn anh đấy khinh không mà chỉ vượt màu đấy khơi nào lòng tan anh vô lại ấy men tên bàn vô thật luôn dừng khóc tăng bị đau máu bàn vô chẳng nữa để dừng tôi xong sóc mũi bẹp hoàng ấy nữa để bệ sa ma sam put to khluon aing ka pa ong kung nau ka pa ong mun san daya oi sok jeung dae pa rian jeung oi sang sok khluon aing ni te hay nha nu hai chi me kia bos pa ong duchne pe ni jeung chreah thla chmuoy pa ong rueng bos jeung jeung khang pa ong ko chi rueng bos jeung yul bos jeung na tae pa ong ot min responsible ot min motania khos trou tha mo thvai angkum jeung yu hai dương nè ao sốc nè ai nhà lâu nè ai nhà ao sốc tập tha cốt chuyện nè khâu ai ăn mấy nè này rương đi men rương tại bon mà nè nâng tê cứ rương mà bật tê rương hôm mai mà bị phục lộ từ chăng ngày này ao tàu vắt bầm ban thơm mọt chụp ôi mục bè hành tinh nâng mình tàu này mà này tự đo và kênh ấy lốp bầm lốp mà ôi bố sốc sở bài anh tích mình sở bài chất em mình ấy khinh dân vô ta là bó của họ ấy vô ta là bó của họ để bà rô mô cử bóng trá ông bí sốc tốt cao bí chất khu này mê nà nà ôi nà nà tế bà xin là sốc năng ôi ban dân mơ COVID mơ kì ôi bố mẹ mẹ bà chia ôi bà bạch ôi dù nà ai về mình, tại con ông Phật Sắc Na, tức Sắc Na từng ở buông xuống, bây giờ mới Covid bắt từng ở, bây giờ nó tập, bây giờ nó dưng, nó tập dưng, chẳng bây giờ Jesus cái đó, bây giờ hàm mặt cái đó, hiện máu nó chọn Covid đồ khnhi nữa, riêng riêng bất nó lơ cố tệ, à lâu ưu ti hò can tại vô địa tha, dưng phước bon ấy bị chọp chỉ mùi năng ca bát na nữa. Để được chọc từ mùi nâng ca, ôi bố sốt thô, sốt chay nâng. Nâu bê na đại dương thơ vơ chẳng về bạch trả chứ mùi nâng bộ bột trả. Đại bộ ông trả thà, tân hạ kỳ giáo sắp bật tục hăng chỉ nệt tệ. Cả ổ tư nây tân hạ, ổ tư nây attachment, clinging, desire. Ổ hà nâng bằng ổ sẽ kỳ tục nông chật. Chỉ tí hơi chom mong mình được slap được covid họp họp sai này dương ắt cả tụng chẳng tại ở đây chỉ tí sẽ lành bao dương slap mũi dương cả tụng chieng mình được họp sai nè slap được tiền tận ăn
Phật. Phật nâng Phật. hệ bây dân vua pi đầm lầy chỉ vật bà đây dân mùi hay kê slap rọp sen pi đầm lầy với nhau nè lơ khăn được bà hai lơ khăn slap chỉ vật mùi mùi đôi chỉ khăn đấy còn tại hết ấy ban dân cao tục lắm cứ mong pi desire attachment cái này cứ ca chop chùm pẹt pru chì mà nó chỉ tì sả lạnh bà dân slap ta ca bất đăng chăng nghe bất nên nó không bố cái ai bố thả mạch cái ai bố thả ơi sọc sả bái rùa chụp chung là hốt đó khám chị là bột khám bột là bè khám mọi tuôn tùm rạch phơm trâu lưu ấy biện năng lọt lưu ấy nâng cái ai bố thả chăng miền nát đã đạt tình yêu ai dân bê chô bôn đạt tình yêu ngọp bì khám ấy bân xua thả về bớt tê thả về ớt bớt tê cần là bịa bà châu chặt để cần là bịa luôn dương ở châu lôi can là chờ anh bằng năng để vậy vậy anh ban po bà rúa oh, từng rồi tôi làm rồi phải không trời con ọt ỏi po đưa ca tham tư làm rồi nhưng mà nhận tội nhớ cho bọn lộ mà còn đâu lưu lộ ỏi po ai sao lục nè đã lưu tham ỏi po nhặt nhạy đôi kia á mau ai thế bộ phô nâng ba thamà oi bong phô thamà miên ọc hay mà đang được bình bàn hay vừa có họ từ tiên đã nâng thưa oi mà nục sao ấy nè đôi bong của phô tầm miên tục lòng bạc lâu chết cả lại nâng á bà nhà hà thông bộ phốt cứ chở lòng bồn nâng ấy bàn căn là tục khlàng nâng rút màn khó thả cả na thưa bồn cả na thưa cô sơ chân tứ vừa cua tập bồn nâng chui vào đây của mọi sáp cua ta chụp khnề bàn chủ à nâng sừng khâm bỏ dân chắc à bên đầu với dân sừng khâm khó phi song kha ra thố bỏ ông sừng đáy phi song kha ra thố bịa bất tha bỏ ông ôi bì chà nà chè không à phân hạ bà dì bì kà nã miên pram chuẩn nội ti mùi nghi nghi sừng à tha lô tê krup ong bà nằm đang thay dung mà apply không chỉ vượt bà nọ nâng bịa bà bốt á ti mùi bỏ ông ôi bì chà nà tha à thà anh cung tại cha thế bầm làm việc anh cung tại cha đẹp luôn anh chẳng thà cung tại cha thế anh ở đằng rươi rươi chẳng á đang bịa và phốt đây ăn miên bịa và chạy và cha bịa ở đằng luôn tí pi ta ru vô đó cung tại chư tê à thà anh cung tại chư tê ông phép chẳng và phốt mà đã oi pua thà oi này ban dịch cái sọc ông miên thà chẳng thế thà rúp ní chứ sầm bọc này rồi cô yun tới chọc chương chư ấy nè thôi nhá ấy ở ấy anh coi vô bà phải mong tiếng một chọc lần nâng à chư ni chư nu ra sai vơ mộc hia sơ bao rụp ni chia sầm bọc này rồi chư rụp anh đăng tên nè khlang nó xìm xìm thập tập bình đất tâu cancer pliem đấy nhé bảo ngồi bì chà nà thàn chăng anh đang bịa bất á bịa bất bà bốt ngồi bì chà nà chăng đầm bấy ấy đầm bấy nó bê đề chư mau nâng dân tụt tù bàn cùng ngồi bì shock chăng á cùng ngồi bì shock ready for everything be ready pru ba jeung man prom ko ve tau chang dai kan tae man prom kan te ka tok na utihot tha jeung ot dang he jeung ot chang oi khluon jeung chheu he tau bon lok oi po oi da ban sok oi da ban sok srap tam sru khluon tau panit cancer ko tha 3 khai tiet slap ha hai do jeung ot prom bok pamol anh thveu bon ma ko non chen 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 ka tok kan a khlang che ba san je jeung ready hai cha na tha rup ni che thamada ve chheu chang chẳng bận đâu sau bay khai tiết à bay khai tiết có bay khai tiết ruột bàn tiết có ruột bàn năng tử khi nghiệp bật thò vậy hãy bầm bấm chạp slap à định luôn cả tục dùng sọc chặt năng bịa bớt đây admin bịa oi po đây bảo dừng vô bịa bao bộ phốt dừng đăng tàu bộ tàu bộ phốt mạch chính thế mạch bộ phốt mân một chuối bộ phốt ấy na tha chuối bộ phốt hẹp tha oi bị cha na tha bị cúng ta chả thế bị cúng ta chữ thế bảo ông biến chăng à mũi tiết bảo ông biến tha à thà anh cúng ta slap thế the death slap nâng mình ai chi riêng bàn này the death is avoidable slap mình ai chi riêng bàn này prap khuôn anh chăng ọt tớ xông bố tớ xông ở khi nhóm rùa dư xông ở khi nhóm rùa ọt tớ rùa bánh vô bánh đăng cung tớ slap tê anh nâng bố bút phép một chân à bánh tớ vắt cái ọt sâu phép một chân ấy cái ọt bố ọt bàn hủ dư cái thang chân à
hay đòi rùa viêm dũ một khâu chất ấy lưu đá ta toàn là hai chị hát nó mà cả tục nộp bếp để dương prathna trong bàn phô rùa dũ dưới cổ bụng biêu toàn là hạt nông chất đòi bếp sắp tạp đăng thà dụ khlây việc khó to cho môi toàn là hai dương thở là cả tục hỏi vậy nhé đó mùi tiết bọn phạp ôi bì chà nà thà mấy chà nà thà Atma anh cung tập bài bạc cung tế prot prah cha rô bọc chì tì sở lãnh tư thơm mà đà. Ở miền ôi bố thơ ư sở lãnh khá ôi khám chích là bột khám chốt bột là bé ná cháu mũi côn và bột ọt thà chẳng. Nãy anh sở lãnh khá xung cử khá chó có bần tay tròn chăm thá là bọc chì tì sở lãnh cung tập bài khá nê. Ông phép chẳng thà cung tập bài khá nê. Khánh nê chưa psychology mũi đồng miền ở tì bồ lắng à. Đại nó không mê đến psychology miền tính kì ở bình rừng nắng à. Bạn bà mình nuôi yếu là bị ca chuốc cư chỉ hết bài chỉ khẳng chồng. Nó bê lệ bài. Mình bài ngay nắng sạch bài. Mình bài sạch bài khẳng sạch. Mình bài khẳng sạch bài khai khỏi. Mình bài khai khỏi bài cho nam khỏi. Mình bài cho nam khỏi đọc cho nam tiết bài. Vì công tập bài phải đại. Bài bê na cô bê nấu tệ. Bài khám yên chụp nà đây mình bài chỉ. Cô bút phép chân. Bà riêng là hốt ở dương. Prôm tha. Đọc bê bài. Bị bài dài, bị bài dài chẳng đọc bê sạp, sạp bài. Còn bên bẹp bọn hướng, bộ bột màu xoắn là dài thái, thực bọn dù hơi, đấy chẳng sạp. Còn bên hướng, bộ bột màu tu khó thảo hướng năng. Cứ dương trâu xa rơ làng vinh thả, bôn đầy dương phơ máu trâu ọt. Sau xa rơ khuôn dương làng vinh thả, cả kết bí chà nà bỏ dương trâu ọt, đại bán bí chà nà rương năng ọt. Nhi mì riêng bà Phật, rứa có dưỡng tôi chấp để vô bị ạ cha bị lộn ỏi bố. Đại là mình mến chứ ca bằng riêng đọc bọc bà Sama Sam Phật. Nhi nhé. Cung tập bà tê, chụp khá nê sở lãnh khá nê thay khá nê tâu. Vô bị cung tập bài. Cũng chlua cũng to, cũng khăm chạc khá nê ấy. Cung tập bài tê, ạ nô cừu khá nê tâu, sở lãnh khá nê tâu, thay khá nê tâu. Tao đọc bê về lê bê bê bài cháy khảy lô sợ đài kéo bán thay khá nè nè bình chăng á, nóng đây nâng á. Cô bà riêng nâng chăng, hạt miên màu khám chê là bộ khám phô